本日は fog, mist, rain, and drizzle の違いについてお話しします。まずは雨 rain は雨です。It's very general term. 一般的な雨ですね。Anything falling down from the sky. Not anything. The water droplets falling down the sky is rain. 雨の粒が起こってくるのが雨でございます。雨の粒って水の粒が起こってくる時点で、粒というか雫ですね。droplets。ドロップレットって言いますけれども、が雨です。The difference between rain and drizzle is the size of the droplets. Did you know that? 雨と霧雨の違いというのは、この雨粒の大きさだそうです。これ、ちょっと英語で読んでみましょうか。It's down to the size of the droplets. 何が雨と霧雨 drizzle って霧雨です。何が雨と霧雨の違いを作っているかというと it's down to the size of the droplets なのでこの、雫の大きさに帰着する雫の大きさにかかっている If the water droplets are smaller than 0.5 millimeters, it's known as drizzle もしも一個一個の雨粒が0.5ミリ以下だと霧雨なんですって。How can you possibly measure the size of the droplets? I wonder, but that's the official definition of drizzle. It obviously. ということで、0.5ミリかどうかっていうのがですね、霧雨なんだそうです。And 0.5 millimeter or bigger. And it becomes rain. で、この0.5 How big is 0.5 millimeters? まあいいや、0.5ミリっていうのがどれぐらいかっていうのが難しいところですけれども、でも、if it's bigger than 0.5 millimeters, that's rain. But by feeling, 感覚的にはですね、when you see the droplets on your skin, that's rain. If you go outside without an umbrella, もし傘なしで外に出て行って、and see the droplets on your skin, that's rain for my definition. もしも傘なしで外に行って、で、肌に雫がついてきたら、that's rain. In my definition personally, 個人的にはもう雨。That's the feeling I'm getting by talking with English speaking people. Drizzles are not heavy enough to use the umbrellas. Drizzle っていうと、ほとんどの人が傘をささない感じというイメージです。But each of us, especially for English speaking people, they have different threshold of rain. They have very different rain threshold. ただ、海外の方ってあんまり傘をささないイメージで、is this Japanese or Asian thing? But we do use umbrellas much more often than Western people, it seems. 日本人の方が細かな、even if it's light rain, ちょっとした小雨でも傘をさす傾向が、it's a personal impression through my experience. なんとなくこう、そういうイメージっていうだけでお話をしていますけれども、そんなに私たちがこれは傘あった方がいいかなっていうところでも、西洋、特にアメリカの人は傘をささないという傾向があるように感じます。So, even if it's raining out in somewhere in the United States, people might not use umbrellas. なので、私たちがこれは完全に雨である、これは傘が必要であるって思ってもですね、結構差してないことも多いです。And they wear hoodies. That's very typical American thing. そして、結構
パーカーのフードをかぶるという行事をですね、よく見かけます。So the difference between rain and drizzle are the size of the particle and also how wet your skin would get in my definition. なので、もちろんこのサイズの違いっていうのがあったりはするんですけれども、でも、傘がいるかいらないかっていうと、いらない方が霧雨。小ぬか雨っていうやつですね。というところがあります。で、じゃあ fog and what's the difference between fog and mist? Do we have different words for fog and mist? フォグとミストって日本語だと両方霧かなっていう、もやだと haze じゃないですか。purple haze。フォグはね、by international agreement, particularly for aviation purposes, 国際的な取り決めがあるそうで、fog is the name given to resulting visibility less than 1 kilometer. 視界が1キロ以下だと fog なんですって。なので、it's not about the size of the droplets anymore. だからもう一個一個の粒のサイズではなくなり、visibility、これ視界、視野、どれぐらい遠くまで見えるか、私どうしてもスキューバやってたもんで透明度って言っちゃうんですけど、視界の問題になるそうです。And fog is the name given to resulting visibility less than 1 kilometer. fog は1キロより手前も見えないぐらいが fog だそうです。So, it's obviously fog is thicker, I think. なので、fog の方が視界が悪いんですって。で、mist is defined as mist というのはこのように定義されます。When there is such obscurity and 何かこう、ぼやーんとしていて、and the associated visibility is equal to or exceeds 1,000 meters。1キロよりも遠くまで見えるときには mist。It seems to me, I was thinking that's the opposite. 反対だと思ってたんですけど、フォグの方が視界が悪い。で、ミストの方が遠くまで見える。ということでまとめますと、Rain is the general term. レインは雨です。Drizzle is smaller rain. And it's almost floaty, but not quite. で、ちょっと浮かぶようなふわふわしたやつもあるんですけれども、なんとなく落っこってくんのが雨です。で、落っこってこないでふわふわしてるやつらが fog とか mist とかで、fog の方が濃くて、mist の方が薄いというところがですね、4つの単語の違いになります。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録をお願いします。